Jangan mau pakaian katonyo Tuhan do pakaian ondenan kacayu jahilan kalau rupo sapa menangan yo kalau bunyi sapa nangaran. Jangan ditiru satangah kawan kabanso asyang maniru pakaian corak sarupo kabarat-baratan. Bukankah Islam menyuruh tauladan? Hey! Laki-laki subang bagan tuangan acok batanggang mabua-mabuaan. Kok nampak dusiram buaya pendean Sarawak Hawaii jadi rebutan. Paradai di ranah Minang, di Minangkabau ada tak kambang punya talap buah panen talakang, tapi sekarang dibawa malam. Kalau di mau ngejo bindalu cupa di pape dagang lalu dia udah datang ngajak kaleru jeka jujai guyu kaguyu. Aja baju jai lah lebih malu lebih mia dek basapu anta ko suku ayah jo ibu dari masyarakat dahulu. Habimi yang belenggang baju untuk satali kisah suku dari Jawi bajala dahulu. Baminan tu balun lada te cucu. Jangan mau pakaian katonyo Tuhan do pakaian ondenan kacayu jahilan kalau rupo sapa menangan yo kalau bunyi sapa nangaran. Jangan ditiru satangah kawan kabanso asyang maniru pakaian corak sarupo kabarat-baratan. Bukankah Islam menyuruh tauladan? Hey! Laki-laki subang bagan tuangan acok batanggang mabua-mabuaan. Kok nampak dusiram buaya pendean Sarawak Hawaii jadi rebutan. Paradai di ranah Minang, di Minangkabau ada tak kambang punya talap buah panen talakang, tapi sekarang dibawa malam. Kalau di mau ngejo bindalu cupa di pape dagang lalu dia udah datang ngajak kaleru jeka jujai guyu kaguyu. Aja baju jai lah lebih malu lebih mia dek basapu anta ko suku ayah jo ibu dari masyarakat dahulu. Habimi yang belenggang baju untuk satali kisah suku dari Jawi bajala dahulu. Baminan tu balun lada te cucu.